Khulumkha naitonai joto Khobor Marketing tei takhuk tei bukhuksongno. TTAADC chongbari wngna tei haste gwnangwino belai kheno tabuk o jorao khatunglaijak eba janja bodolno kwplai khlainani bagwi joto phan thonwi khasiklaijak kwrwng kwrwng thaio kwrwng kwrwng jagao. Abo hai khlaino jora kolokmani simino naisingwi tonglaimani. TTAADC ni chongbarini buphuru wngno, buphuru chongbari naharjakno, buphuru vote khlaijakno hwnwi. Buphuru chongbari wngnai wngnai hwnwi naisinglaimang naisinglaimang paithago saklai rikha, Election Commission of Tripura ni bwkhaktwi, saklaikha borok oro, last date je nomination last date khlaijaknai hinkhe, 25 tariko, 25 tariko bo last date wngnai nomination rokni bagwi. Hinkhe aro bisingo phano baksa candidate withdraw khlaina harok. Abo hai chwng agio bo wngo, tabuk bo wngnai je withdraw khlaina rokni bagwi hinkhe 28 tarik, 28 tarik March o hinkhe, je nomination khlaijak eba candidate apply khaijak eba vote bachana hinwi je joma rijak borok bongni candidate no withdraw khlaina mano. Aboni yagulo chwng nugwi mankha oro o, vote naharjaknai 13 tariko, 13 tariko vote wngnai hasteni joto thaiono. Hinkhe jodi nangkha hinkhe 16 tariko tei waisa naharjaknai repoll wngnai, jodi nangkha hinkhe, jodi a salsani bisingo, joto borok vote ma rwliya, kwbangma seat o vote nahar manliya, salthama bagwi podre pod EVM machine nosto wngma bagwi abo hairok report mankha hinkhe, aborok wngkha hinkhe, 16 tariko, 16 tarik April salmari o teisa repoll khlaijaknai eba vote naharjaknai. Abono karwi paithago hinkhe 17 tarik hinkhe vote counting khlaijaknai. 17 tarik phungni 8ta ni simi vote lekhajaknai. Norok khwnai mankha na TTAADC chongbarini je saklaimung bwskang chongbarino twiwi tabuk o jorao TTAADC haphango sabo aswkno Tipra Motha, BJP, CPIM tei Congress, IPFT. Tabuk chwng nai naikha khe o jorani je tabuk tong jorani, wng tong jorani tongmung bai nai naikha khe BJP bai Tipra Motha thansa wngwi batai mano. Tamni hwnkhe haphango bo thansa khlaiwi'-no tongwi tonglaio. Tabuk o jorao Tipra Motha bai BJP thansa wngkha hwnkhe CPIM bai se bataina kwlaio, tei kebo party kwrwi. Jodi BJP bai Tipra Motha thansa wngkha hwnkhe to vote tei bataina se kwrwi. Tamni hwnkhe ayang CPIM to bisi kolokma romwi je borok sason khlai phaimani yagulo 2021 bisio ADC ni ses wngwi thangkha. Tabuk o jora no naini hwnkhe CPM to kwrwi kwrwi hinphano motamoti tongo, haiphano tabukni Tipra Mothani phan tei BJP ni phan bai CPM to aswk wnglak hai khaka o, haiphano sawi maya bising bising bwtwi no. Jodi Tipra Motha bai BJP thansa wngkha hwnkhe chongmari nangplai plai hai wngwi thanai. Jodi Tipra Motha bai BJP thansa wngya karwi, alliance wngya karwi chongmari o batai kha hwnkhe belai kheno tamni hwnkhe tohotok eba nahetok nugwi manai. Norokni comment, norok tamo uansuk Tipra Motha bai BJP thansa wngwi da chongmari o bataino.